podcast is part of the Sports Social Podcast Network. Croeso i podcast Rugby Cymru. Helo a chroeso i bodlediad Rygbi Cymru, dy fi, Carwyn Harris fel yr arfer, a Iestyn Thomas. Iestyn, siwr i ti? Yeah, good. Well ni yn ddo. The old mental health card di, di triplo mewn, so bach, bach yn dydd, dydd wael ddo, ond um, well, fi ma, a mwy hapus iddi, ond uh, yeah, ed edrych ymlaen. Ie, fi oedd yr un nath yy gohirio ddo, cos o'n i 'di o'n i 'di blino ar ôl dydd hir o waith a fi 'di blino heddi yym yn drefnu hits i radio a phopeth dros y dydd. So yym ond yy ie, ni'n recordo ar ddydd Mercher a fi fi bach yn bach yn falch actually oherwydd ma' llawer o newyddion 'di ddod yn y heddi, newyddion rygbi wrth gwrs. Dewn ni o hwnna mewn bach, ond yym well i ni ddechrau 'da'r penwythnos fi'n siŵr. O- o ti lle o't ti'n wylio'r gemau'r penwythnos? O't ti gytre neu yn y pub neu lle o't ti? Ie, yeah, ni nôl adre. Oedd, um, yeah, oedd, oedd y teulu wedi gadael fi mewn y tŷ am y penwythnos, oedd yna'n eitha nice. Um, a ie, yeah, ni'n gwylio'r uh, y tri gêm dros y penwythnos. O ie, yeah, i fod yn onest, bach yn anffodus i'r uh, tîm ifanc Cymru, mor mor agos i ennill yn uh, Twickenham. Um, falle un neu ddau cyfle wedi mynd, wedi mynd i ffwrdd. Um, ond, ond ie, yeah, pob clod i Lloegr i ymateb nôl na ennill y gêm na. Ie, yeah, fi'n credu oedd y ddoi o'n i'n eistedd ar y, y soffa yn gwylio'r gemau, yn texto gilydd, ond o'n i'n i'n gwylio fe gytre, yn nghariad i, a oh, fi'n credu nes i roi pwysau mlaen, fel o'n i'n cael pizza mewn 'da fi, oedd crisps 'da fi mewn, popeth 'da fi mewn, a um, nes i roi pwysau mlaen yn gwylio'r, wel, gwledd o rygbi oedd e fod, ar, ar, ar brydiau oedd e bach yn segur yn fy marn i, ond dewn ni hwnna mewn y man. Yn dechrau da'r gêm na, fel nes i sôn, anodd iawn i Gymru golli, um, colli to gan doi bwynt y tro, tro yma, pwynt ychwanegol yn yr wythnos diwetha, ond um, oedd, i fi, yn wylio hwnna, oedd y gêm dyle fe wedi cael ei ennill yn y hanner gynta, a nath Cymru ddim selio'r fuddugoliaeth yn y hanner gynta, a nath hwnna darfu ar y perfformiad yn y, y gyfan gwbl. Wyt ti'n cytuno â hynny, oedd y cyfleoedd yn y hanner gynta? Uh, oedd, um, falle bach o maturity fi'n meddwl, yn enwedig yn y hanner gynta. So ma, ni'n gweld tîmoedd fel yr Iwerddon, pryd maen nhw'n ail dechrau gemau a maen nhw'n cael y pêl, maen nhw'n neud falle uh, cymal. Wedyn falle maen nhw'n ceisio rhedeg e, falle forward carry mewn, a wedyn maen nhw'n cico. A, y, wel, yr, yr um, ail dechrau ar ôl y cais cosb, ni'n gallu gweld beth mae Cymru ddim wedi wneud na. Maen nhw'n chwarae fe o'r, o'r rediad cynta. Wedyn, yr ail cymal, maen nhw'n ceisio chwarae fe eto. A wedyn mae Iwan Lloyd wedi cael ei cymysgu lan mewn rhyw ffordd. Fi credu mae y pennau mewn cwpl o his head's in two minds basically. Os yw'n mynd i cico, os yw'n mynd i redeg, os yw'n mynd i paso. So wedyn mae, mae rhywun fel y Tosi yn mynd i dweud, o, oh, diolch yn fawr, fi'n mynd i taclo ti. A wedyn mae'r mae pac y, y Saeson mynd i, mynd i mynd ar, ar ben chi yn y counter-ruck. A wedyn mae Bale cael ei troi droso, a wedyn mae, mae Benner yn sgori. So, so mae pethau fel yna yn y hanner cyntaf, felly ddim wedi mynd yn dda. Um, a gobeithio bydd Gatland yn, yn felly yn gwneud newidiadau, yn enwedig dy'r exit plan na. Um, a wrth gwrs, o'r, or bosgi cyntaf, nath Freddie Stewart wneud break yn, yn, yn bron yn syth. So yna un peth mae'r mae Cymru eisiau gweithio allan uh, yn wythnos, wythnos bant a wythnos i, i, i lan at y gêm yn, yn dilyn. Um, a wedyn, yr ail hanner wedyn, mae'r mae chance wych na um, ar ôl y, y rediad gan Wynette, mae Adams, yn, yr un peth yn y Lloyd yn y hanner cyntaf, fi'n credu mae his head's in about two or three minds, dwi ddim siŵr beth oedd e moyn i wneud, falle bydd i'r uh, amddiffynwyr ola, neu falle paso i mewn i rhywun fel Thomas Williams neu Dyer. Wel, roedd e wedi wneud un o'r penderfyniadau cywir i roi y dadlwythiad yna bant, ond anffodus nath Dyer colli'r bêl. A wedyn mae Lloegr yn ennill cic-osb o sgrym, mae'r ma amddiffyn Cymru'n neud eitha dda, wedyn mae Mitchell yn rhoi box kick lan, a wedyn mae Adams yn, yn colli'r bêl, a wedyn fel yna mae mae sgrym yn y 22, a mae momentum i gyd i newid mewn rhyw ffordd. So, dwy esiampl ble nath, os oedd, os oedd pethau wedi newid, falle bydd e'n fuddugoliaeth i Cymru. Ie, yeah, gwbl cytuno. Yn enwedig yr un cyntaf, ti'n gwybod, mae mae'n bwysig i gofio oedd Lloegr lawr i 3 ar 10 ar y foment na. Un gyntaf, o'n i ddim 100% yn siŵr taw oedd, oedd Chesham yn haeddu Gerin Felen, o'n i'n meddwl bod hwnna'n bach yn hallt, a fi'n credu ni wedi weld oedd e, oedd e ddim, oedd e'n bell ffordd o gerdyn goch yn dod e oherwydd gymaint o bethau, ond a wnaethon ni weld hynny yn yr, y, y bunker review, a wedyn ar ôl hynny Ethan Roots yn cael cerdyn melyn o, o dymchwel y ysgarmes symudo. Um, yeah, fi'n credu oedd y syniad yn un dda, ond oedd bach o... O'n, on nhw heb sylwi mewn ffordd, o'n nhw heb, sa'n credu o'n nhw wedi sylwi taw dwy, dau blaenwr bant o'r ca. Dyna lle oedd y, lle, oedd y gwagle, oedd, oedd o gwmpas y blaenwyr. So felly, felly cario cwpl o weithiau o gwmpas, o gwmpas y rac, cario trwy rac, dyna lle dyla'r fod y lle gynta, cyn lledu'r bel. Um, a wedyn, ti'n sôn, fel nes i sôn, uh, Iwan Lloyd mewn dwy feddwl, fi'n credu oedd e'n oedd e wedi gweld bod gwagle yn yr ochr dywyll, oedd e'n dod nôl, ond falle dod nôl yn rhy hwyr a wedyn cael ei ddal tu ôl i'r ryc da iawn gan Malatoje. Oedd hwnna'n teimlo'n sec yn fy ngwddf i'n gweud da iawn iddo fe, ond um, a chwarae teg iddo fe i, i wneud y dacl a wedyn uh, bach yn wan yn amddiffynnol wedyn gan um, y, y chwaraewyr newydd, Man, Wynette a, a Iowan yn, yn, yn erbyn Ben Earl oddi ar hynny. A fel nes i sôn, y, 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 y eiliad na yn yr ail hanner hefyd, Josh Adams, fi'n credu, os bod Gareth Davies ar y ca, fi'n credu bydde fe wedi bod na ar yr, ar yr ochr, bydde cyflymdod da fe i fod da Josh Adams, di wneud bach fwy o waith, ond chwarae teg i George Ford, mae fe'n gwneud yn wych i amddiffyn Tomos Williams a sicrhau bod y pas na mewn i Tomos Williams ddim ar gael. A wedyn, ie, yeah, falle os chi'n edrych ar y Josh Adams o ddwy flynedd yn ôl, mae fe'n torri mewn tu fewn i um, Freeman a mae fe'n ma fe well, hyd yn oed, os mae pêl yn cael ei ailgylchu, mae cyfle da 'da Cymru, euraidd i Gymru, yn enwedig o feddwl bydde Rio a, a Thomas 'di bod 'na i, i, i ymosod. Ond ie, fel pryd nath hwnna ddigwydd, bydde Rio 'di bod 'na, bydde Thomas 'di bod 'na, bydde cyfle 'da Cymru i ymosod oddi ar hynny. Um, be, be nes di o'r ail hanner wedyn, o, o, o edrych arno fe, o, o falle perspectif um, Lloegr, o'n nhw, o'n nhw wych yn yr ail hanner mewn ffordd, o'n gico nhw, nathon nhw uh, amlygu'n ei hun yn enwedig pryd dathon nhw mlaen a Danny Care oddi ar y fainc. Oedd, ie. Yeah, um, Wel, fod, fod yn onest, oedd ni'n meddwl Mitchell wedi cael gêm alright yn y gêm cico hefyd. Um, Wrth gwrs, mae, mae George Ford yn mynd i dwyn y, y plaudit i gyd, oherwydd ei 50-22 tua'r diwedd y gêm. Um, ond ie, yeah, fi'n credu oedd y, y moment fawr oedd pryd nath Genge a Dan Cole dod, dod i ar y fainc. A oedd yna di, di newid, newid beth oedd wedi digwydd yn y sgrym. O'n i'n meddwl fod Elliot Dee a Kieran Azarati wedi gwneud job yn dda yn y, yn y 55 munud nhw wedi cael. A wedyn, fi'n credu pryd nath Genge a Cole um, ar, o'n i'n meddwl fod falle bod Gatland wedi sylweddoli, meddwl, reit, maen nhw ddoi mynd i, mynd i targedu sgrym yma, dylen ni wneud newidiadau. A yn, falle ar y pryd i'n meddwl, os ni'n gallu cario ymlaen am tua 5 i 10 munud, smo, 60, 65, wedyn wneud y newid yna, falle bydd yna di, di newid pethau, herwydd er falle bod ei gap gynta ddim mor anffodus i Archie Griffin fod e wedi dod bant â anaf tua'r diwedd y gêm, ond, ond oedd, oedd gwahaniaeth yn y sgrym, oedd, oedd Gens di, di wneud jobyn dda yn o'r fe, a wedyn oedd y llinell di, di mynd falle bach yn, bach yn wael pryd nath Elias dod mlaen, herwydd oedd, oedd di yn perffeth yn y hanner cynta. So, so mae felly'r elfen tactegol na dy Gatland hefyd oedd wedi, wedi newid pethau. Ie, yeah, ond oh, fi'n fi yn teimlo'n hallt dros Elias. Fi'n gwybod, wrth, wrth gwrs, oedd y lein ddim digon da yn, yn erbyn yr Alban. Mae pawb wedi gweud hynny, ond fi'n credu oedd e, oedd e bach... Y sefyllfa yn y lein um, yn erbyn Lloegr, oedd, oedd dwy lein yn wedeg fi'n cofio nath nhw golli. Un am ddim fod yn syth, o'n i'n meddwl bod hwnna'n dyfarniad hallt ar y pryd. A wedyn y llall, uh, un fi'n cofio oedd uh, Chesham yn cystadlu am y bêl Darren Beard, o'n i'n meddwl bod hwnna'n cystadlu yn yr awyr, a or gystadlu, fi'n credu nath o gyffwrdd â, â Beard a oedd y dyfarniad i gweud, dyfarnwr, sori, di, uh, di gweud bod um, shoulder to shoulder, a felly, felly chwarae ymlaen, a o'n i'n meddwl bod hwnna'n bach yn odd, a o'n i'n synnu am, am hynny, ond so fi yn teimlo'n flin dros Elias, a fi'n teimlo'n flin iawn dros Archie Griffin. Ti'n gwybod, hanner awr ar ei, ar ei gap gynta dros ei wlad, a mae hwnna di digwydd mae bod anaf 'da ei bengline, a os mae pobl heb weld y newyddion, mae fe allan o garfan Cymru nawr yn mynd i ail ymuno â'i glwb i, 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 i datrys yr anaf sydd 'da fe, yn ogystal â Tom Rogers hefyd, um, sydd hefyd â anaf, mae fe'n mynd i ôl i'r Scarlets. Um, ond ie, yeah, o'n i'n fi'n fi cytuno, yr, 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 nath y newidiadau a'r fainc, a'r cryfder y fainc, a dyna'r sefyllfa sydd ar Cymru ar y foment, yn dyw e, bo bod fainc, bod, bod tîm ifanc 'da nhw, ond mae fainc ifancach 'da nhw on, bron a bod, a enwedig da'r anafiadau i, i chwaraewyr eraill um, fel t'mod, Jack Morgan neu Nicky Smith neu um, bod Thomas, Thomas Francis ddim ar gael. Ie, yeah, so mo, dyna beth mae rhaid i bawb ystyried. Fi credu oedd Gatland wedi dweud ar ôl y gêm, so mo, mae angen bach o, bach o patience i'r tîm ifanc yma, herwydd, alright, falle mae bach o brofiad dy, dy rai chwaraewyr, ond mae'r mwyafrif dal yn ifanc, dal yn dechrau, dechrau bant yn y gêm rhyngwladol. So, mae ma, ma Rio Dyer ddim wedi cael llawer o capiau, ond ond mae pawb yn, yn, mae fe fel mae pawb yn galw e fel un o'r chwaraewyr profiadol na, herwydd mae mm. Mae di fod yn y carfan o, o blaen, a ti'n gweld rhywun fel Alex Mann, sma, dim ond ei ail gap, rhywun fel sma, Archie Griffin ei gap gynta, a, a dyna'r chwaraewyr ifanc, a wedyn mae da ti rhywun fel Madaya, da ti da, fi credu da dim llawer, dim llawer mwy o gapiau, ond a nawr mae pawb yn galw e un o'r chwaraewyr mwy profiadol. Ni'n meddwl oedd, oedd Dyer di, di stepo mlaen rhyw ffordd ar, ar y dydd Sadwrn, ni'n meddwl oedd, oedd, oedd chase o'r cic yn, yn gryf iawn, a oedd e'n ceisio dod a, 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 a dod â pethau mewn i'r gêm hefyd. Um, wrth gwrs, mae reng ôl de Cymru ar y foment yn edrych yn eitha dda. Wrth gwrs, mae Alex Mann yn, yn, yn sgori, sgori ceisiau fel, fel maen nhw'n mynd bant o ffasiwn. A wedyn mae, mae Tommy Reffel yna, so mae pawb yn galw e Tommy Turnover. Oedd, oedd fi'n, oedd rhywun ar trydan di roi um, llun lan o Apple Turnover a dweud, odi hyn mae Tommy Reffel yn byta? Wel, pwy a ŵyr, fi, fi ddim yn siŵr, ond um, os mae fe'n, mae fe'n gweithio yn y, yn y breakdown na. Ond, um, ond ie, yeah, wrth gwrs, ni'n colli llawer o brofiad fel, fel Jack Morgan, fel Louis Rees-Zammit, wrth gwrs, mae fe wedi mynd i'r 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 NFL, ond, um, ond mae'r ma ma chwaraewyr ifanc yma, maen nhw'n step o lan. Os, os taw yr unig ffordd i fod yn chwaraewr dda yw bit apple turnovers, bydde fi wedi bod yn gapten ar y tîm y Llewod, fi'n credu. Um, ma, well, ma... Well, o'n i'n hoff o apple, o'n i'n hoff o apple crumble yn lle, so fi'n fi gallu gweld nawr ble mae pethau wedi mynd yn bach yn wael. um, so, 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 siwt i'n mynd i ar hwn, ond ni wedi. Um, ond fi'n fi hoff o apple crumble. Felly dyna'r broblem, fi wedi cael bach o'r ddoi. O'n i bai am hynny bydde ni wedi bod lan at y goreuon y byd. Um, ni wedi sôn am y, y rhwystredigaeth ni wedi cael, ond beth am y positives? Wnaethon ni, wnaethon ni weud cwpl o fyna, y rheng ôl. Ni wedi sôn am yr amynedd a bod tîm ifanc yw hwn. Heb, heb ildio cic-osb yn y hanner gyntaf. Neu, oedd e rhywbeth fel awr o rygbi yn cynnwys gêm yr Alban, bod nhw heb ildio cic-osb. Mae hwnna'n anhygoel i ddweud i, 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 um, i Gymru. A hefyd, pa mor dda oedd Cam Winnett ar benwythnos. Ti'n gwbod, sôn am y chwaraewyr amhrofiadol, mae fe'n edrych fel bod fe wedi bod yn chwarae rygbi rhyngwladol am ryw 5 i 10 mlwyddyn yn dyw e? Ie, yeah, fi'n credu y meme 'na ble mae'r um, mask, reveal yourself. Fi credu mae, mae Lee Halfpenny mynd i dod mas o, o dim byd nawr. mae, mae Winnett, mae, mae fe'n mor cyffyrddus, so, yn enwedig o dan y pêl uchel, fi credu dyna'r un o'r, un o'r pethau ni'n meddwl, right, fi ddim credu bod hwnna'n mynd i fod yn iawn ar y foment. Mae llawer o datblygiadau mae fe mynd i cael dros y blynyddoedd i gweithio yna, ond mae fe'n edrych yn mor cyffyrddus o dan y bêl uchel. A wedyn, mae fe just... Fi, fi ddim yn siŵr fel fi gallu disgrifio fe. Mae fe just... Mae fe ddim fel unrhyw worry 'da fi pryd mae fe dan y pêl neu gyda'r pêl fod e'n mynd i wneud y, y peth anghywir. A y dyrediad yna oedd e wedi wneud, wrth gwrs, mae'r ma, ma, ma Saeson dy'r blitz defence newydd yma dy, dy Felix Jones, a mae felly mae fe ddim yn gweithio nawr uh, yn, y, yn y ddwy gêm gyntaf o'r uh, World Cup cycle, ond so, mae Winnett yn gwneud yn really dda i wneud y rediad yna a, a wneud y pas yna i Adams, so mae fe'n edrych yn mor gyffyrddus a so, mae, mae, mae llawer o amser dy fe dal i fynd, so mae hwnna'n dda i weld. Ie, yeah, a peth arall o'n i'n meddwl oedd, oedd, oedd yn sicr bod cynllun da Cymru o sut i ymosod ar amddiffyn Felix Jones, uh, neu amddiffyn Lloegr cael ei hyfforddi gan Felix Jones, ond ti'n gweld oedd e ciciau lletra, letraws, oedd e ciciau dros y top, um, hefyd yr ail gais i Alex Mann, mae hwnna yn ca mae hwnna di drefnu oherwydd yr amddiffyn sydd da, you know, y pas nhw tu fewn yn edrych am y dogleg na, llinell uh, galed a wedyn yr, yr uh, chwaraewyr o gwmpas i, i fedru um, cymryd mantes o'r cyfle oedd Tommy Reffel eto yn cael y dadlwythiad i ffwrdd i Thomas Williams a wedyn Alex Mann yn sgori. Oedd hwnna'n anhygoel. O'n i'n meddwl, o'n i'n meddwl bod, bod e'n amlwg bod Cymru wedi trefnu a deall sut i wario yn erbyn Lloegr, just heb cael dros y linell. A O'n i, o'n i ar y pod Caerdydd uh, cwbl o ddyddiau yn ôl a ni'n sôn am Bryn berfformiad debyg i Gaerdydd mor belled yn y flwyddyn, ti'n bod yn gemau, ond heb lwyddo i gael yr 80 munud na i fod yn fuddugol a cael dros y lein a herwydd bod tîm ifanc, a mae ma fe'n de, ma, mae'r tîmau'n debyg, mae llawer o dîm Gaerdydd yn nhîm Cymru ar y foment. A os mae'r ddau dîm yn gallu troi pethau o gwmpas, wel, bydd tîm a hanner 'da ni, a fel nath Aaron Beard gweud heddi, we'll have one hell of a team yn Saesneg nath o weud, if they, os maen nhw'n troi pethau o gwmpas. Fi'n sicr o hynny, mae, mae gymaint o chwaraewyr alluog yn yr garfan na. Ie, yeah, odi, a wel, mae Adam Beard yn gwneud miss passes nawr, fel, uh, fel ddim siŵr pam mae fe'n gwneud e, fe just, pob, pob aml, mae fe just rhoi un mas a mynd i un arall ar y penwythnos, so, um, yeah, long may that continue, fel maen nhw'n dweud. So, dwi ddim siŵr os mae ail reng yn gwneud miss passes yn, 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 yn hanner ei hun falle rhan o'r tacteg, ond, um, ond, ond fi'n meddwl dy'r dy, dy cic, cic draws, oedd y syniad na, Mm. A fi credu, a dim byd yn erbyn Ioan Lloyd, fi credu mae fe'n chwaraewyr dda, dy, dy, dy Scarlets. Ond falle ar y foment, mae fe ddim lan i'r lefel rhyngwladol eto. Wrth gwrs, mae dim ond tymor cyntaf fe fel, fel rhif deg i, fo, i fod yn onest. So, yeah. Oedd, oedd pethau yna oedd ei gallu gweld, ond felly fydde ddim yn just fel execution fel maen nhw'n dweud, felly ddim na, ddim 100% ar, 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 well, on the money fel maen nhw'n dweud. So, mae fyny, mae fyny fod yn diddorol ar ôl felly blwyddyn o fe yn y, y campiau rhyngwladol yn gweithio dy rhywun fel Neil Jenkins, fel mae fe yn datblygu yn, yn, yn y, ar y llwyfan rhyngwladol. Ie, yeah, wrth gwrs, diddorol blwyddyn nesaf, falle pryd mae Callum Sheedy nôl yng Nghaerdydd a'r brwydr, falle bydd e'n ychwanegu i'r brwydr am y crys rhif deg. Um, well i ni sôn am gemau eraill y penwythnos, uh, buddugoliaeth, mo, eitha swmpus, wel, i i Iwerddon. Oedd e ddim yn... O'n i ddim yn disgwyl unrhyw beth yn, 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 yn gwahanol i hynny. Um, y foment fawr i fi yn y gêm na oedd um, pryd o'n i'n eistedd yng nghariad i a pryd oedd Hugo Keenan lawr da na, fel ddoen ni bron yn crio oherwydd ni mor... Ni mor mae fe'n chwaraewr anhygoel yn diwedd uh, Keenan. A o'n i, o'n i moyn siarad amdano fe, oherwydd sa'n credu mae fe'n cael y clod, mae fe'n haeddu. Yn enwedig tu fas i Iwerddon. Mae, mae pobl, mae cefnwyr wych o gwmpas y byd, mae Freddie Steward yn gallu dal popeth, mae Thomas Ramos yn gallu gwrthymosod a cicio at y pyst. Ond i fi, Keenan yw'r un sy'n gallu gwneud popeth. A'n amddiffynnol, mae fe'n anhygoel. Mae'n gallu yn, yn uh, Stadiwm y Principality flwyddyn diwetha, nath o atal dwy o geisiau Cymru a you know, just air neu ddau amdano fe, fi moyn clywed ohono ti, Iestyn, fi di set ti lan, sy'n sy'n ots, hyd yn oed os ti ddim yn licio Keenan, ti angen rhoi clod iddo fe. Ie, yeah, na, mae ma fe'n chwaraewyr wych fi'n meddwl. O'n i'n cofio, o'n i'n cofio gwylio fe chwarae i Leinster yn erbyn y Gweilch um, blwyddyn diwetha. Oedd hi'n credu wedi sgori, a oedd um, sgori un o'r ceisiau eitha pwysig yn y gêm na. Fi credu oedd un falle di roi nhw ar y flaen neu falle di, di, di cloi y gap. Um, a oedd e wedi cael gêm... O'n i ddim yn meddwl wedi cael gêm wych. Oedd e wedi cael gêm dda yn y gêm na, ond on, on o'n i gallu gweld falle mae'r boi yma gallu fod yn, yn chwaraewyr dda. A wedyn ti'n gweld e yn y chwe gwlad, ni'n meddwl, wel, dyna beth oedd y chwarae yn erbyn Gweilch mis yn ôl. Waw. Mae, fe credu mm. mae, mae fel, fel nath nath Gweilch falle cadw nhw'n dawel, neu fi ddim siŵr fel yn ei wneud e, oherwydd oedd fe dal falle dy, dy involvement fel maen nhw'n dweud. Ond oedd just lefel, oedd fe just gallu mynd, ma, mynd lan un neu ddwy lefel yn, yn eitha hawdd. Oedd ddim fel, oedd ddim fel llawer o, o pethau fe gallu newid, oedd fe just, just di mynd lan lefel. A nawr mae fe'n un o greuon, greuon y byd, a ni'n meddwl, waw, mae, mae fe just, mae fe just yn chwaraewr wych. A, ond mae'r mae newyddion wedi dod mas dydd neu ddwy yn ôl fod felly mae fe mas o'r gêm Cymru mewn pythefnos, a fi credu mae'r mae'r Iwerddon i gyd mewn fath o meltdown, herwydd maen nhw ddim yn siŵr pwy sy'n mynd i dod mewn o flaen fe ar y foment. So, mae, mae pobl yn dweud Stockdale, mae pobl yn dweud Kieran Frawley, chwaraewyr arall o, o Leinster. Ond mae fe fel irreplaceable mewn rhyw ffordd mae Kieran ar y foment. Herwydd mae wedi cael flwyddyn neu dwy wych. Ie, yeah, yn enwedig, fi'n credu bod anaf 'da Jimmy O'Brien ar y foment yn dos, so mae fe mas a, a gath Lama falle ddim e mor oddi ar y fainc yn erbyn, e, yn erbyn yr Eidal, fi'n credu gath ei wneud cwpl o gamgymeriadau ar ôl ddod ar, oddi ar y fainc. Um, ond ie, bydd hwnna'n siom. Wel, er bydd e'n llawer haws i Gymru ddim wynebu e, um, mae bydd e'n siom os bydd e'n yn, yn gallu ware yn erbyn y Cymru mas yn Nilyn. Um, A'r gêm arall, yr Alban yn erbyn Ffrainc, wel, mae hwnna wedi cael ei... Mae pawb yn sôn am dyfarniadau yn dyn nhw o'r gêm yna. Um, I fi, mae'r rhwystredigaeth fwyaf yw y dyfarniadau, wel, un dyfarniad, fel nes i sôn i ti, fi'n credu cyn, well, ar, ar y bryd, ond hefyd um, y rheolau o gwmpas cam, gam sefyll. Um, ti'n moyn esbonio'r rheolau sy'n mewn sydd mewn bodolaeth ar y foment, a, a beth ddigwyddodd i'r sefyllfa wnaethon ni weld yn um, yr Alban yn erbyn Ffrainc. Ie, yeah, bach o challenge o'n i ceisio ddysgu yn dda. Right. Idiot's um, guide i fe, fan hyn. Fi ddim siŵr os mae hwnna'n gallu, I don't think that fits the bill, fi ddim siŵr beth sy'n mynd i dod mas fan hyn. Um, so mae ma tîmoedd yn cico nôl, nôl ymlaen yn ei gilydd. Um, A mae'r... Mae rai weithiau mae, mae, mae 'da ti chaser, so felly un o'r asgellwyr yn, um, yn, yn, well, chaseo'r cic, yn rhoi bach o pwysau ar y amddiffyn. Um, a oedd Ffrainc di wneud syniad eitha dda o ddim rhoi unrhyw chase lan. Uh, yn enwedig yn y ail hanner, pryd nath uh, Ramos a Russell ddim yn nôl at ei gilydd. A oedd, um, well, oedd, oedd pac y, pac y Ffrancwyr jyst i stopo, a well, who blames them fel rhyw ffordd. Um, a mae'r ma reol yw, os mae'r, so fel esiampl, os oedd Russell wedi dal y pel a redeg 5, 5 metr, mae, mae pawb nôl onside, fel maen nhw'n dweud. A, a mae'r mae, mae amddiffyn gallu dod lan a rhoi bach o pwysau arno fe, neu mae Russell gallu cico nôl, neu neu falle rhedeg e o'r, o'r 22, fi ddim siŵr pa, pa, pa Finn Russell ni moyn am y, y siampl yma. Ond, um, ond oedd hyn wedi digwydd, a oeddwn ni wedi gweld rhywbeth tebyg yn y gêm rhwng um, Caerlŷr a Caerfaddon. Uh, dim Caerlŷr, uh, yeah, Caerlŷr a Caerfaddon. Um, yn y, yn y Gallagher Premiership cwpl o wythnosau yn ôl. A oedd hyn, oedd ddim, oedd hyn ddim wedi mynd am amser hir, just, just un, uh, credu oedd y clip yn just un funed, oedd, oedd popeth wedi stopo lan tua'r diwedd. Um, ond oedd hyn wedi digwydd am, am amser hir iawn, yn, wel, o'n i'n meddwl yn amser hir iawn. Um, a just, just y game cico, just mynd lawr. Oedd, oedd yr Alban ddim wedi rhoi unrhyw un lan am y, am y chase chwaith. Pob clod i Ffrainc yn nhw ceisio rhedeg e ar rai adegau. Um, ond oedd, oedd yr un wael pryd nath Russell just uh, aros na a oedd neb di mynd lan. Oedd wedi gwneud na wythnos cyn yn uh, Stadium Principality, ond oedd yna because oedd Chase Cymru yn eitha wael a oedd e jyst mwyn sefyll na. Uh, ond o'n i'n gallu gweld yr wythnos yma fod y Ffrainc wedi gwneud mynd yn tactegol, fod nhw ddim moyn rhoi chase lan, herwydd mae'n rhaid nhw cyfro'r backfield oherwydd y, y 50-22, neu falle just, just bach o tiriogaeth. Um, so oedd yna di wneud, wneud, that did the rounds, fel maen nhw'n dweud, ar y, ar y cyfryngau. Oedd, oedd llawer o pobl ddim yn hapus. Um, a, a fi credu mae'r mae um, Mae'r law yma o, o ble mae chwaraewyr, um, pryd mae'r amddiffyn yn gallu, uh, wel, ymosod nôl at y person sy'n dal y bel ar ôl maen nhw 35 metr, yn mynd i Wel, well, fi credu mae fe'n mynd i mynd, i mynd rhywsut. Ni wedi gweld esiampl yna dy'r um, Super Rugby. Maen nhw wedi rhoi bach o tweak i'r reol a, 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 a newid e. So, so, mae fyna, so os chi'n moyn gwylio, um, os, chi, os chi ddim moyn gwylio rhywun jyst sefyll na, dy'r amddiffyn yn sefyll na, gwyliwch Super Rugby dros yr wythnosau nesaf. Ie. Yeah. Oedd e rhyw fath o Mexican stand-off yn oedd e, fel... Um, ond, on, ti'n sôn am bobl oedd yn rwystredig 'da fe, fi'n fi credu fi yw'r un o'r rhai fwyaf. Mae rhaid i'r reol newid, mae rhaid. Mae fe'n ma fe, ma fe llun erchyll i rygbi, fi'n meddwl, oherwydd i, i fod yn onest, o, o, o safbwynt yr Alban, lle o'n nhw'n ennill y gêm, o'n nhw rhyw tair neu pedair pwynt ar y flaen ar, ar y pryd, dim reswm i ni i, i nhw ware'n gyflym. A oedd Ffrainc, 'da'r blaenwyr sydd 'da nhw, ma' ma' 'da nhw blaenwyr mawr fel Pasolo Tuilagi falle, sydd ddim mor ffit â rhai eraill, oedd dim moyn rhedeg o gwmpas y ca, felly pam bydden nhw'n mynd i roi pwysau? A yn y diwedd, nhw sy'n ennill y gêm. Ond mae ma rhaid i reol newid, mae rhaid cael gwared ar 5 metr 'na a weud bod rhai-, yr unig ffordd chi'n gallu bod, uh, ddim fod yn gamsefyll yw fod uh, naill efo chi, chi wedi cico'r bêl neu chi wedi cael eich rhoi ar um, onside fel pe bai wrth i rywun basio chi, neu, um, neu ac falle yn ogystal, bod chi angen gweud ar ôl i rywun cico'r bêl, mae rhaid i bawb arall symud nôl i fod, uh, i ddim fod yn camsefyll a methu jyst aros yn stond. O'n i'n o'n i'n mor rwystredig ar y penwythnos, mae ma, ma rhaid i'r reol 'na newid. Um, cwpl o bethau eraill fi'n fi gwybod yn y gêm ma, y cefnogwyr enwedig yr Alban yn rwystredig gyda rhywbeth nath ddigwydd ar ddiwedd y gêm, o'n i'n rwystredig gyda rhywbeth nath ddigwyddodd ar ddiwedd yr hanner gyntaf da um, Duan van der Merwe yn fy marn i, mae fe'n camsefyll a mae hwnna'n gic gosb er bod y dehongliad yn gallu bod yn wahanol o beth yw ruck a beth yw ddim yn, beth yw tackle, a fi'n deall hynny'n gwbl, ond fy, fy marn i, oedd e'n gamsefyll, a ma' hwnna'n gic gosb, Ceri Melyn a, a well, cais cosb efallai. Um, ond wedyn, ie, yeah, reit ar y diwedd, um, Nick Berry yn dweud bod e'n credu bod y bêl wedi cael ei ddal lan, a wedyn Brian McNeice yn dweud, wel, fi'n credu bod bêl lawr, o na, fi'n methu gweud yn sicr bod e lawr, felly fi'n methu gweud yn sicr bod e, bod e 'di, bod cais wedi cael ei sgori. Fi'n credu, Iestyn, ti'n cytuno, mae, mae rhan fwyaf o ni yn credu bod cais wedi cael ei sgori, ond o ran y dyfarniad a'r sefyllfa gyda be nath Nick Berry ddweud, oedd digon o dystiolaeth yn dyfarn di bod Brian McNeice yn gallu troi'r um, troi'r dyfarniad hwnnw o gwmpas a gweud bod e'n cais? Um, Wel, fi'n credu mae'r ma, ma angles, ma, angles maen nhw wedi defnyddio. Fi'n credu mae fe ddim yn sicr os mae'r bêl wedi mynd dros y llinell gais fo rhyw ffordd. Um, yn fy marn i, fi'n credu un o'r, un o'r angles ola, ni'n meddwl, reit, mae hwnna'n gais. So, os oedd un o'r angle, angles yna di, di cael ei roi ar y dechrau, falle bod y penderfyniad wedi cael ei newid. Um, ond, mae ma, ma fe'n anodd dyfarnu gêm, gêm rygbi dyddiau yma. So, ma, rhywbeth mor, mor agos tua'r diwedd y gêm. So, ma, yn greiddiol, mae Berry di, di gweld, gweld y bêl ar boot, rhyw, rhyw boot. A wedyn, fi ddim yn siŵr os mae fe gallu gweld y llithro, llithro lawr i fod yn onest. A fi ddim yn siŵr fel, fi ddim yn siŵr pryd y tro diwethaf fi gallu clywed y, y geiriau inconclusive ar ôl Steve Walsh yn Twickenham yn 2012 yn y foment ola yna rhwng Cymru a Lloegr. Ond, um, ond of course, mae fe'n un anodd ar y, ar yr Albanwyr, ond oedd, oedd cyfleoedd yna yn y hanner cyntaf i ennill y gêm yna. So mae pryd nhw 3 pwynt i fyny 13-10, mae'r cloc yn goch mewn yna, Antonio wedi mynd i'r call cosb oherwydd uh, mae wedi taclo heb, um, heb rap o'r uh, breichiau. So mae, mae, mae cyfle yna i cael 3 pwynt hawdd. 16-10 mynd i'r hanner. All right, mae fe ddim yn two score lead. Mae ma fe'n, ma fe'n, you know, it's an extension to the, to the one score lead maen nhw, ma nhw wedi cael, ond on, maen nhw wedi defnyddio'r tap and go. Pam nath nhw ddim defnyddio fe'r ail waith? Pam nath nhw wedi mynd am scrum? So mae'r ma scrum, fi ddim yn dweud mae fe'n lottery, ond... Ma fe, come on, gweud e. Set myself up to failure. Um, ond mae ma mwy o... Um, Mae mwy o penderfyniad yr dyfarnwr. It's, it's, you know, you can only control your controllables. A, a mae mwy o, uh, mwy o pethau ar y dyfarnwr, mae fe gallu newid neu penderfyniad. Of course, mae fe gallu rhoi cic osb i Ffranc. Neu falle os mae dyfarnwr arall yna, mae, fe, mae nhw'n mynd i roi cic osb i'r Alban. Falle bydd Berry yn galw reset a, a newid pethau. A of course, Mae, mae pac Ffrainc yna, er maen nhw wedi colli Antonio, mae Aldegheri wedi dod mlaen, mae mae'r asgellwr um, Bie Biari wedi mynd bant. Fi credu tro, tro cyntaf fi wedi dweud enw e gywir. So, um, yeah, frame it. A... Ma, yn, yn fy nhŷ, ni'n galw fe'n BB gun. Sa'n gwybod pam, ni jyst yn galw fe'n BB gun. Mae ma fe'n gloi, fi gallu dweud yna. Ond, um, Ond, t'mod, mae'r asgellwr wedi mynd bant a mae fe dal 8 yn erbyn 8. So, falle mynd am y tap. So, o'n i wedi gweld timoedd fel Iwerddon, Leinster, maen nhw'n gwneud symudiadau eitha ffansi dy'r tap and go nawr, ddim yn just uh, wneud car, carry yn syth. So, falle dyna ble nath y, y gêm di mynd o, o, uh, o'r Alban, nid yn hollol y penderfyniad ola yna. Ie, yeah, mae ma rhyw fath o feddylfryd yn, yn rygbi rhyngwladol bod e'n gymaint o fantes i sicrhau bod prop arall yn dod mlaen, yn dos, oherwydd fi'n credu maen nhw'n meddwl, o fell, os, os mae prop bant o'r ca, ie, yeah, maen nhw wedi colli llawer o bwysau, ond mae dal llawer o bobl yn yr, yn yr linell amddiffyn, mae dal da chi'r olwyr i gyd, mae dal da chi'r rheng ôl i gyd. Falle bod e'n fantes i cymryd prop bant. Ond yn y sefyllfa hynny, hynny lle chi'n 5 metr mas, fel ti'n gweud, control your controllables yw, yw fraidd, yw, e, yw, yw frawddeg yn Saesneg. Rheoli beth chi'n gallu rheoli a cymryd cic-osg, cymryd tap and go, be bynnag yw, yw reswm, oherwydd, uh, be bynnag yw'r modd o wneud hynny, oherwydd, um, ie, yeah, pryd mae Aldeguer yn dod mlaen, mae fe'n ffres, mae fe'n dod ar oddi ar y ffainc, mae fe'n gallu, gallu gwthio fel, fel miwl, be bynnag mae fe moyn neud, mae fe gallu gwthio fel am, am bob ddim sydd da fe, am ryw funud, i sicrhau bo Ffrainc ddim yn ildio to cyn hanner amser. A o'n i'n meddwl bod e'n dewis wael gan yr Alban ar y pryd, a, wel, yn, yn diwedd, oedd e'n dewis gwael iawn. Um, fi'n credu mae hwnna'n recap gloi-ish o'r penwthnos. Um, well i ni sôn am newyddion sydd wedi dod mas yn yr uh, 48 awr diwetha, oherwydd mae llawer o newyddion wedi dod mas. Wrth gwrs, fel, fel ni wedi sôn yn gyntaf, Archie Griffin a Tom Rogers mas o, o, ar, o garfan Cymru am uh, y chwe, weddill y chwe gwlad. Ond mae wedi bod dau ail-arwyddiad. Mae Keelan Giles wedi ail-arwyddo i'r Gweilch yn, yn ynghyd â Tom Botham. Felly ni'n sôn am Tom Botham mae'n fach hefyd. Um, a Matthew Screech wedi ail-arwyddo da'r Dreigiau hefyd. Yn ogystal â hyn, mae'r newyddion, wel, fi'n credu bod pob cefnogwr o'r Gweilch wedi bod yn disgwyl am bod capten Justin Tipuric nôl, yn ogystal â chwaraewyr rhyngwladol uh, Alex Cuthbert a Nicky Smith ar ôl anafiadau. Uh, Justin Tipuric heb ware ers Tachwedd a um, fi'n credu Cuthbert gêm gor, uh, diweddar, uh, fwyaf diweddar e oedd nôl yn Ebrill blwyddyn diwetha, felly mae'n wedi bod mas. Yn erbyn Alban mis Chwefror diwetha, so tua blwyddyn nôl nawr. Ie, yeah, so mae hwnna'n dangos yn union beth sydd wedi digwydd um, dy fe dan anafiadau a hyd yn oed Nicky Smith, mae fe wedi bod mas am ddwy fis. Um, Do, dechreuon ni 'da hwnna. Mae hwnna'n hwb fawr i'r Gweilch, ond dyw e, ar gyfer y penwythnos lle maen nhw'n uh, gytre yn erbyn Ulster. Ie, yeah, ti wedi sôn amdano'r um, re-signings yna, dy Kieran Giles a Tom Botha. Uh, Pnawn yma, mae, mae Max Nagy wedi rwyddo cytundeb oh, newydd. Ie. So, mae tri dyn nhw nawr, of course, mae, mae Nagy bant dy anaf eitha anffodus yn erbyn Benetton mis, tach, uh, mis Rhagfyr. So mae, mae fe'n dda i weld mae wedi arwyddo uh, cytundeb newydd. Um, a ie... Yeah, holl bwysig i fe, sori, ar ôl be ddigwyddodd i Willis Halaholo a Dimitri Arhip flwyddyn diwetha, mae fe'n holl bwysig i fe i gael rhyw fath o gysur bod e 'da cytundeb fwy hir dymor yn enwedig 'da'r anaf 'na, on'd yw e? Odi, a um, falle dy'r tri chwaraewyr sy'n dod nôl, so mae, mae Tipuric, mae, mae, fe, mae fe dal yn chwaraewyr eitha dda, er mae wedi, mae wedi amddeol o'r, or gêm rhyngwladol, so mae, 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 he still got it, fel maen nhw'n dweud, a, a fi credu, mae, mae, mae fe, of course, mae fe'n captain y Gweilch ar y foment, so. Er falle mae'r mae captain, the captain role di newid dros yr wythnosau diwetha, dy Morgan Morris di fod yn captain, mae ma Adam Beard di fod yn captain dros Nadolig a'r gêm, gemau Ewropeaidd. So mae'n mynd i fod yn nice i gweld Tipuric nôl. Wrth gwrs, mae'n nice i gweld Nicky Smith nôl o anaf. Um, llawer o, o gwynion ar, ar y cyfryngau fod, fod e, oedd, oedd e ddim yn y, y carfan Cymru, oedd e ddim wedi cael llawer o gemau dros, dros cwpan y byd, so gobeithio nawr mae, mae fe'n dechrau dy mwy o momentum dy'r, um, dy'r ranbarth, a mae, mae fe'n nice i gweld Alice Cuthbert nôl. Um, yn enwedig o'n i ar pod y gwych ar dechrau'r tymor, o'n i'n meddwl, oh, byddai'n nice i cael Cuthbert nôl ar, ar dechrau'r tymor, ond mae, mae, mae di, mae di dy, mae, mae fe dy problem, problemau anafiadau, anafiadau, nawr mae fe'n nôl, a mae fe'n mae fe dda i weld e'n nôl chwarae. Er, er fi wedi really mwynhau e ar y Scrum 5 pod. Ie, yeah, mae wedi cael spel mas yn neud uh, pods, wel, pod ei hun wrth gwrs da Sporting Wales yn ogystal, uh, sa'n trial, yeah, gweud unrhyw mae pod ni'n well. Gwrandewch oh, i pod ni. Oh, hands down. Ie. Yeah. Um, llawer mwy proffesiynol. um, Falle ddim. Yn sicr na, dyw e ddim. Um, ond ie, yeah, mae fe'n braf iawn i weld y trio nhw yn ôl yn dyw e. Um, ond mae her fawr da'r, da gweilch. Fel, fel nes i sôn gyna, maen ma nhw'n chwarae yn erbyn Ulster, di Sul yw hynny ife. ife? Um, a um, wel, wrth feddwl bod gymaint o chwaraewyr o Gymru mas, wel, bydd Beard, fi'n siŵr, heb gael ei ryddhau, Gareth Thomas, um, falle bydd Watkin nôl os, os sôn, mae fe'n edrych fel falle bydd e ddim yn cael ei ryddhau na, um, neu uh, pwy yw'r llall nawr, mae'r enw wedi mynd mas. George North. George North, wrth gwrs, bydd e ddim yn cael ei ryddhau, diolch yn fawr. O'n i'n gwybod bod pedwar, methu cofio pedwerydd. Um, methu cofio'r un da 110 o gapiau. Um, ond um, o, yn wynebu nhw, mae tîm Ulster, a mae, mae Ulster wedi cael cwbl o'i, o'i um, chwaraewyr rhyngwladol nôl yn dyn nhw. Um, fe Stockdale, Timoney a falle Henderson yn ogystal, maen nhw'n meddwl? Um, fi credu rhywun, fi ddim siŵr os oedd rhywun wedi rhoi Tom O'Toole, fi, fi ni'n ngofio. Um, fi ni'n ngofio, o'n i wedi darllen ar ddo a, a fi wedi ngofio, so... Um, ond fi credu dy'r dyr newyddion fod, fod tri chwaraewyr rhyngwladol sy'n dod nôl i'r gweill. Uh, fi'n credu mae fe'n ma fe setlo fe lan fel falle gêm dda i weld, so mae Wrth gwrs, mae Gwyll ddim fully loaded, ond mae'r mae fwyafrif y tîm na yn, yn dal y, y tîm ni wedi gweld dros, dros y tymor. Um, so mae, mae dy ti rhywun fel Ruben Morgan Williams, rhywun fel Jack Walsh, mae, mae Dan Edwards mynd i fod yna. So mae Kieran Williams yn mynd i fod yna. Mae, mae Dom Morris mynd i dod nôl o'r ôl anaf, oedd e wedi cael ar y dechrau'r tymor. Um, so, mae mynd i fod yn diddorol i gweld ble mae'r tîm gweilch yma yn erbyn tîm sy'n falle lan yn y, yn y tabl fel Ulster. Of course, mae dim llawer o pwyntiau rhwng y, rhwng y ddwy tîm. Fi ddim credu mae, mae Ulster wedi cael tymor perffaith. Oedd yr Ewrop bach yn siom iddyn nhw. Um, maen nhw lawr yn y cwpan her, maen nhw'n chwarae Montpellier yn y rownd 16 ola. So felly bydd, bydd mwy o ffocws ar y, ar y cynghrair dyn nhw nawr, uh, yn enwedig falle maen nhw ddim yn y, yn y Champions Cup. Ond, um, ond ie, yeah, mae'n fod yn gym diddorol fi'n meddwl. Uh, fi dal yn gweld Ulster fel ffefrynnau, um, ond, ond fi siŵr mae'r mae, mae, mae gwyll mynd i mynd, mynd at nhw yn, uh, yn gryf iawn. Ie, yeah, mae fe'n gêm holl bwysig i'r Gweilch yn dywe yn ogystal o, o feddwl beth sydd dan nhw i ddod da teithiau. Fi'n credu maen nhw'n mynd bant i Glasgow, maen nhw'n mynd bant i Leinster fyd, yn nhw. Maen nhw Caeredin, Caeredin, wedyn Munster, um, wedyn the Lions ar ôl y chwech gwlad, mae hwnna'n gêm eitha fawr. Wedyn maen nhw'n mynd i De Africa, wedyn maen nhw'n chwarae Leinster oddi gatre. So mae'r mae bloc, mae bloc o uh, gêm yma um, ddim, yn, ddim yn rhy, uh, ddim yn rhy ffôl ar ôl y, y, y standards y, y tîm oedd uh, na. Ie, yeah, so mae fe'n gêm holl bwysig am obeithion y Gweilch ar gyfer yr wyth ucha. Fi, fi, fi mynd i weud bod y Gweilch mynd i ennill. Oedd perfformiad anhygoel dyn nhw mas yn, mas yn erbyn y Lions, a Gawn ni weld pwy sydd yn y rheng ôl 'ma. Falle bydd Morgan Morse nôl o dîm dan ugain, falle t'mo' Tipuric, Harri Deaves, fi fi'n ffan mawr o fe. Odi Harri, t'mo', ma' fe'n bach yn hallt ar Harri Deaves os ma' fe'n colli lle i Grise, taw Justin Tipuric y bydd e. A Reuben Morgan Williams, ma' fe wedi bod yn chwarae safon i fi, safon rhyngwladol yn, yn dros, dros y flwyddyn. Felly, um, mae fe'n talent enfawr uh, yn ogystal â uh, rheng, ôl, rheng flan gryf fel mae fe wedi wastad wedi bod. Tom Booth, mae llawer o bobl wedi bod yn sôn felly dyle fe cael ei alw lan am garfan Cymru um, os Os, ni, os mae fe moyn e, gewn ni weld. Mae ma hwnna ddim yn sicr ar y foment. Um, beth am y gemau eraill? Caerdydd, maen nhw gytre i tîm Wyddelig arall, tîm Wyddelig arall sydd heb golli llawer o'i chwaraewyr rhyngwladol um, yn Connacht. Um, Bundy Aki wrth gwrs, bydd e ddim ar gael, Finley Bealham, ond mae dal chwaraewyr fel Prendergast, fel JJ Hanrahan, fel um, Butler yn y rheng ôl, maen nhw, ma nhw tîm dda yn dyn nhw Connacht, a er maen nhw ddim falle um, ar y safon o nhw ar ddechrau tymor, bydd yn her mawr i Gaerdydd. Oedd, fi credu pob tîm werth yn mynd i fod yn, yn her fawr i, i bob tîm o Gymru. Um, wrth gwrs, os ni'n gweld y, y budget fel, fel nath i sôn, so ma, ma nhw maen nhw'n light years ahead fel maen nhw'n dweud, ond a, a, ma, a mae llawer o brofiad y dîm, y tîm Connacht, Connacht yma hefyd, so mae rhywun fel Colin Blade, um, fi credu mae fe ddim dy Iwerddon, fi jyst eisiau double, na mae fe ddim. Um, so mae fe'n dy llawer o brofiad, mae rhywun fel Hanrahan, Wrth gwrs, mae, mae, mae Mac Hansen ddim yn mynd i fod yna. Mae fe, mae fi credu mae fe dal yn y FIFA yn uh, cael cwbl o peint, fi'n meddwl, dy'r, uh, dy'r anna fe. Ond, um, ond ie, yeah, mae, mae dal llawer o brofiad yna. Um, so mae chwaraewyr fel Butler, fel nath i sôn. Um, fi, fi ffili cofio, mae, mae llawer o chwaraewyr wedi gadael yna, rhywun fel Pape Ely a chwaraewyr fel yna. Fi'n fi trio cofio pwy, pwy sydd dal yna. Um, Ralston ar yr asgell, mae fe'n ma fe chwarae i'r dda ar yr Awstraliad yn dweud fyd. Ie, un arall, maen ma nhw, ma nhw dy, fi'n credu maen nhw dy, maen nhw dy sub-academy yn Australia, a maen nhw wedi cael Hansen yn awr Ralston hefyd. So, ie, um, yeah, mae ma, ma tîm llawer o brofiad yn nhw. Uh, mynd i fod yn her i, i tîm ifanc Caerdydd. Ond fi'n credu mae'r mae twy tîm ma, falle i gymaru â gweill yr ystod, mae twy dîm ma mynd i taflu bêl o gwmpas. Mm. A fi'n credu mynd i fod yn, yn gêm cyffroes i'r torf mawr sy'n mynd i fod lawr uh, Parc yr Arfe. Ie, yeah, mae fe wastad yn gêm dda. Fi'n cofio gêm, gêm well, enwog o ran Caerdydd yn credu lle oedd uh, Rhys Priestland a, a Jared Evans yn cael anafiadau cynnar yn y gêm, a oedd Lloyd Williams yn chwarae maswr a Thomas Williams yn cico. Um, ni ddim yn mynd i weld hynna wythnos yma, ond um, gobeithio bydd yn gêm dda. Mae fe wastad yn lawr y Parc yr Arfe a Um, oedd y ddoi ni siarad cyn y gêm, uh, cyn dechrau'r pod, sori, am byti uh, pwy bydd yn ennill y gêm yma. Mae fe'n anodd, mae fe'n ma fe amser gweitha i wario Connacht, fi'n meddwl, oherwydd bod nhw ddim fel arfer yn colli llawer o chwaraewyr i'r dîm rhyngwladol. Ond, wrth chi edrych ar y tîm sy'n mynd i ddechrau i Gaerdydd, mae dal 'da chi tri chwarteri eitha dda, mae ma, Ellis Bevan mae wedi cael y tymor dda, a wedyn Tinus de Beer, Ben Thomas neu Halo Holo a Ray Lilo, mae hwnna'n gryf. Owen Lane ar un asgell, siŵr o fod. Um, da, uh, well, falle Summerhill ar yr asgell arall, neu Harry Millard sydd wedi bod yn fformol mor dda uh, eleni, a well, mae wastad rheng ôl dda dy Caerdydd, a gyda Seb Davies yn cael ei ryddhau, um, bydd fi'n siŵr bod yr ail reng mynd i fod yn gryf hefyd. Um, a Evan Lloyd, falle bydd e, wel, falle, er bod e'n cael ei ryddhau yn Gymru, mae, mae sôn falle bydd e ddim yn chwarae oherwydd uh, Evan Daniel a Liam Belcher, y ffordd maen nhw'n perfformio fel yn y, yn y safle bachwr. Um, fi'n i weud Caerdydd sy'n mynd i ennill y gêm yma, oherwydd fel arfer, y tîm sy'n gytre yn y, yn y gêm yma sy'n ennill, yn dyw e, Iestyn? Ie, yeah, ie, yeah, fi'n fi, fi, fi gytuno, fi'n credu bydd uh, Caerdydd yn ennill. So, ma, yn nhw mas yn Galway tymor diwetha, nhw wedi colli, a of course y, y gêm na dy, dy'r Williams yn, yn, yn Hyneri, uh, yn nhw wedi ennill, so gobeithio mae'r uh, tra, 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 uh, tradition yn, yn parhau fe rhyw ffordd, so Caerdydd i ennill. Ie, yeah, um, symud ymlaen i'r uh, well, y trydydd o'r uh, heriau Cymru yn erbyn Iwerddon a Scarlets gatre nos Wener yn erbyn Munster. Um, mae, mae llawer o sôn wedi bod yn y Scarlets, uh, mynd i Olympic, di weid bod uh, fe a Fifita ar fin arwyddo da Montpellier, mae, mae frwydr dyn nhw i gadw Sam Louis i ogystal. Mae fe'n mynd i fod yn anodd i nhw i, i gadael, i gadw um, gafael ar y chwaraewyr yma, yn dyw e, chwaraewyr rhyngwladol uh, o wledydd tramor yn ywedig sydd, uh, wel, Mae gymaint o tîmau moyn nhw, um, yn ewedig Fifita a Lewisi a ffordd maen nhw wedi bod yn chwarae yn, yn flynyddoedd cynt. Ond beth am ei obeithio nhw ar y penwythnos? Uh, mae, mae sôn fod Dan, Dan Jones nôl, a, a, a mae wedi bod yn spelus iddo fe ware, a mae fe ar yr amser perffaith yn enwedig o feddwl bod Sam Costello a Iwan Lloyd ddim ar gael gyda Cymru. Odi, ie, yeah, mae, mae mynd i fod yn her i'r uh, i Scarlets. Gobeithio mae, mae llawer o chwaraewyr nôl dyn nhw, fel nath i sôn dy, dy Dan Jones. A fi'n credu mae, mae mynd i fod yn cyfle dda i Tommy Lewis os mae fe yn y 23. Wrth gwrs, ni wedi gweld e at um, Llanymddyfri nhw yn Indigo Prem. A, um, a nawr mae fe, mae, mae wedi dechrau dod mewn dy, dy Scarlets. So mae'n mynd i fod yn diddorol i gweld beth mae fe fel, os, os mae fe'n dechrau neu os mae fe ar y fainc. Um, Wrth gwrs mae Gareth Davies a Cian Hardy ddim, ddim 'na, oherwydd maen nhw 'da Cymru, so mae, mae chance fawr i Archie Hughes. Um, ddim fel fi, pryd nath ni galw Archie Hughes prop cwpl o wythnosau yn ôl, ond uh, Archie Hughes y mewnwr. Um, so ma, ma, fi credu mae, mae chance dda i fe nawr dechrau cwpl o gemau dros y, dros y chwe gwlad a, a gweld beth mae fe fel yn y, yn y URC. Yn union, a wel, mae rhaid i fe cael cyfle, ynddo fe? Mae fe'n... Ma fe oedd e'n mewn o'r dan ugain Cymru blwyddyn diwetha, a mae pawb wedi bod yn sôn pa mor dda oedd e yn ystod, yn wedi Cwpan y Byd dan ugain y, y llynedd. Um, fi'n falch, falch o weld e'n cael y cyfle. Um, fi'n falch bydd Tommy Lewis falle'n cael y cyfle hefyd. Um, um, oherwydd mae fe wedi bod, mae fe wedi edrych yn wych pryd bynnag mae fe wedi ware. Um, ie, yeah, fi'n awyddus iawn i weld uh, Scarlets dros y penwythnos. Um, ond yr her fwyaf, siŵr o fod, er bod her mawr ddyn nhw yn erbyn Munster, um, her fwyaf sydd ar dreigiau fe, teithio lan i Glasgow, mae Glasgow wedi bod yn hedfan. Wrth gwrs, fel yr arfer, mae tîm yr Alban yn colli llawer o chwaraewyr, ond fi, fi mond yn gweld hwn yn mynd un ffordd. Iestyn, ti'n gallu rhoi bach o beth i dreigiau? Um, os maen nhw'n gallu stopo'r sgarmes symudol Glasgow, mae, mae bach o beth yn nhw. Ond fi ddim siŵr os mae llawer o tîm oedd gallu stopo'r sgarmes symudol Glasgow ar y foment. Of course, mae dydy rhywun fel Johnny Matthews, fi ddim siŵr os mae fe yn ôl, herwydd fi credu mae fe mewn sgarmes, uh, dim sgarmes, mae, of course, mae fe wastad mewn sgarmes, ond um, mewn uh, carfan yr Alban fi'n meddwl, uh, ond fi ddim siŵr os mae fe nôl neu ddim, neu os mae fe yn, falle bydd um, noson hir herwydd y tro diwetha nhw wedi chwarae, oedd Matthew wedi sgwri pump gwaith fi'n meddwl. A oedd, um, oedd yna'n diwrnod hir iawn i'r dreigiau. Um, so, gobeithio mae fe ddim yn mynd yn wael na ni. Um, of course, os mae'n gallu gael, gael stop o'r sgarmes, gall, gallu cael bach o momentum yn y pac, wel, mae, mae dy ti cyfle herwydd mae'r mae, mae brwydr yn y pac yn mor bwysig. Um, wrth gwrs, mae dy ti chwaraewyr fel yn Eirin Owen. Um, falle bydd Harry Ackerman nôl o'r, or tîm dan ugen, bydden, mae fe wedi performio dda dros, dros y dwy gêm diwetha dy'r, dy'r tîm ifanc na. Um, Wrth gwrs, mae fe'n anffodus i colli rhywun fel Ryan Woodman, um, dy, dy anaf, ond mae, dy, dy, mae dal tydi rhywun fel, fi ddim siŵr os mae Ollie Griffiths dal yn, dal yn iach neu ddim. Um, a, a ie, yeah, mae'n mynd i fod yn her anodd. Um, os mae, os mae Dreigiau gallu cadw mewn y, mewn y, mewn y fight, fel maen nhw'n dweud, Pwy a ŵyr falle, ond mae'n mynd i fod yn, yn her anodd a falle yn noson hir. Ie, yeah, yn union. Um, Ie, yeah, dyna, dyna be ni'n credu. Um, just gyflym, uh, pwy wyt ti'n meddwl bydd yn ennill Scarlets neu Munster? Munster fi'n meddwl, fi credu bydd, bydd y pac yn rhy gryf a ie, yeah, bydd, ie, yeah, gobeithio mae fe'n clico yn, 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 yn gyflym i'r Scarlets, hefyd mae fe ddim yn edrych yn dda, colli pob gêm yn y Cwpan Her, a, ond mae fe'n ma fe gêm anodd i dod nôl ar ôl cwpl o wythnosau bant David yn erbyn tîm cryf fel Munster, so fi credu Munster mynd i ennill. Ie, yeah, um, ti'n sôn am y pac yn fod yn gryf. Mae'r ma Scarlets wedi arwyddo uh, Jared Taylor o dîm DHL Stormers, um, y blaen sgellwr i fe, so bydd, gobeithio bydd e'n cryfhau y pac yn ewedig yn, yn ôl absenoldeb um, McLeod sydd mas am weddill y flwyddyn. Yn ogystal, mae'r ma Gweilch wedi arwyddo a fe tri, tri chwaraewr o'r, o'r, o'r tîm De Affrica to, so maen nhw wedi mynd nôl i, uh, back to that pool mewn ffordd, um, yn, yn cytundeb byr dymor efe? Ie, yeah, tri o'r Cheetahs, um, Boshoff canolwr fi'n edrych mlaen gweld, just gan gweld ei enw, so mo. Canolwr rhywun yw Boshoff, you, you can't write these things hanner, hanner weithiau, so ie, yeah, fi credu mae, mae cwpl nhw falle mynd i fod rhywle yn y carfan na dy'r gwych, so mynd i fod yn un diddorol. Ie. Yeah. Um, bach o newyddion arall ynglyn â tîm menywod Cymru, dyn ni sôn amdano, mae'r carfan ymarfer wedi cael ei enwi yn, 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 y, tî, yn y carfan na, mae cyn gapten tîm dan ugain Lloegr, Jenny Hesketh, a gaeth ei eni yn, yn, yn Awstralia, mae hi wedi cael ei cynnwys yn, yn y garfan o 47 yn ogystal â chwaraewyr. Nathon ni weld yn uh, yr Her Geltaidd fel Gwenan Hopkins, um, Molly Reardon, yn ogystal â chwaraewyr fel Kath Richards, Rebecca De Filippo, uh, sydd â bach mwy o brofiad yn nath sereni ar y lefel hynny. Um, fi'n edrych ymlaen i weld, i weld nhw, ond bydd dim cyfle i ni weld chwaraewyr fel Sioned Harries, uh, Jazz Joyce a Katie Powell, maen nhw gyd ddim yn rhan o'r garfan. Uh, mae Jazz Joyce yn ewedig yn y gorffennol wedi gweud bod hi yn edrych ymlaen am um, uh, Gemau Olympaidd yn yr haf a tîm saith bob ochr uh, Prydain, um, a falle mae hwnna yn fwy o bwyslais iddi hi eleni. Um, sydd yn siom i Gymru wrth gwrs, ond mae'n fy cyfle i raid i chwaraewyr eraill yn wedeg os ti'n meddwl am Kath Richards sydd wedi bod yn ffordd mor dda i, i, i Gwalia Lightning uh, dros y misoedd diwetha. Um, well i ni sôn am rhywbeth arall yn y sydd wedi dorri yn newyddion yr wythnos yma, yr EDC. Nawr, um, Na, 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 na i ddechrau hwn, uh, troi bach o hanes. Ni wedi sôn am fe cwpl o weithiau ar y pod, ond uh, nath, mae ma, ma, ma gynghrair newydd sy'n mynd i sefyll ar ben um, uh, y, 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 y system domestig rygbi Cymru, a mae deg tîm yn mynd i bod yn rhan ohono. Nawr, nôl yn Awst, oedd y, y cynllun oedd bod dau dîm o bob ranbarth mynd i bod yn rhan o'r gynghrair hon. Bydd y gynghrair mynd i bod yn gaeedig, a felly neb arall yn gallu ymuno fe am, am sbel. Um, dau o bob garfan a un o'r gogledd o leia, a bod y cynllun i gael 9 neu 10, wel, 8 neu 10 tîm oedd, oedd y cynllun ar y dechrau. Wedyn nath tîm oedd y Gardydd, Caerdydd, Pontypridd a, a Merthyr gweud bod nhw ddim mynd i bod yn rhan o'r, or gynghrair. Symud nôl nawr i Chwefror, ni nawr nôl yn y, y present day, fel nhw'n gweud, a mae naw dîm wedi cael ei enwi. A, um, yn y naw dîm mae Llanymddyfri, Cwins Caerfyrddin, uh, o, o Scarlets, hynny yw. Um, a wedyn chi'n symud i'r Gweilch, mae Pen y Bont, um, Aberafon a Abertawe, dim lle i Gastell Nedd, wnawn ni sôn am hwnna mewn bach. Uh, Dreigiau wedyn, mae ydych chi, um, fe Pontypool? Ie, yeah, Pontypool, uh, Casnewydd a Ww, pwy yw'r... Uh, Glyn Ebwy, wrth gwrs. Yn ogystal â RGC o'r gogledd, oedd hwnna wastad y cynllun. Be yw'r gap enfawr? Wrth gwrs, tîmoedd o Gaerdydd. Um, fel wnaethon ni sôn cwbl wythnosau yn ôl bod tîmoedd o Gaerdydd bod nhw'n mynd i adael um, a falle mynd i aros. Um, nath Steph Thomas wneud erthygl o, i Wales Online yn gweud bod tîmoedd o Gaerdydd, uh, wedi Cardiff RSC a um, a Pontypridd wedi wneud U-turn, Pontypridd wedi gweud na. Mae Merthyr yn sicr ddim yn bod yn rhan o'r deg dîm. Mae dal lle ar gael, a mae hwnna'n edrych fel mae fe'n mynd i bod rhwng Caerdydd a Bontypridd, oherwydd bod Gastell Nedd wedi cael, um, wel, wedi cael ei ddweud, uh, wedi cael llythyr o WLU yn gweud bod nhw ddim yn mynd i rhoi rhan, un o'r rhesymau, rheswm ariannol, um, bod arian dyn nhw'n dyledu yn, yn, uh, yn hanesyddol, ond hefyd bod dim cysylltiad digon da 'da'r Gweilch, a mae hynny wedi creu bach o wrthdara rhwng y Gweilch a Gastell Nedd, Castell Nedd yn gweud taw bai y Gweilch i hynny, Gweilch yn enwedig Lance Bradley sydd newydd uh, cymryd drosto fel CEO uh, Gweilch yn gweud bod hynny ddim yr achos yn, yn y bresennol a bod, bod e'n moyn gweld uh, system well yn y dyfodol rhwng y ddau. T'mo, yes, dim ar rygbi Cymru, mae, ma, ma pob wythnos mae rhyw scandal neu mae rhyw um, hint a helynt neu mae rhyw gwrthdaro. dyna, mae fe, ma fe werth y byd i, i ni fel pobl sy'n moyn mynd i'r i byd y wasg yn y dyfodol, ond mae fe'n rhwystredig ar weithiau, yn dyw e? Odi, wrth gwrs, dy, well, dy fi yn personol, dy, dy'r gwaith fi'n fi wneud y Pontypridd, fi, fi, fi ddim dy unrhyw gwybodaeth you know, inside knowledge fel maen nhw'n dweud. Fi'n fi just clywed beth mae pobl yn dweud yn, yn gemau yn Heol Sardis, neu falle os fi'n fi siarad â rhywun o'r, or clwbiau eraill. So, i fi yn personol, mae fe'n bach yn anodd i, i gweld hyn yn gyd yn, yn digwydd, herwydd fi ddim siŵr pa, pa rygbi fi'n mynd i gweld tymor nesaf. Ond, wrth gwrs, mae, mae fe'n anodd So ma, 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 o safbwynt Pontypridd, mae, mae, mae pobl yn dweud falle maen nhw'n mynd nôl mewn. O beth fi wedi clywed, maen nhw byth di, di meddwl amdano fe. Maen nhw jyst wedi dweud na, oherwydd ar ôl rai, rai pobl yn dweud mae'n mynd i fod yn anodd yn, ar, yn ariannol i nhw goroesi fel rhyw ffordd os ŷn nhw yn ymuno â'r EDC oherwydd mae, mae llai o gemau i gymharu â'r Indigo Prem. So, o safbwynt na, mae, mae fe'n anodd i, i, i tîm fel Pontypridd. Wrth gwrs, mae, mae dal bach o siarad dy, dy Caerdydd, fi'n fi siŵr. Um, So mae, mae pobl yn dweud mae U-turns mynd i fod yna a, a pethau fel yna. Ond oedd yr un Castell Nedd nos, nos Mawrth yn un, un diddorol. Mae wedi dod mas yn dweud fod, fod ddim lle iddyn nhw. Um, a wedyn mae fel back and forth rhwng nhw a'r Gweilch. Oedd nhw wedi dweud bod, bod y, y perthynas rhwng y clwb a'r, a'r ranbarth ddim yn dda. Wedyn mae Gweilch yn dod mas yn dweud fod fod yna'n inaccurate o, o geiriau Lance Bradley. A wedyn mae, mae Castell Nedd yn ymateb nôl dy datganiad arall hwyr, hwyr yn y nos. A, a, a mae fe just... Ie, yeah, fi, fi, fi ddim siŵr beth, beth mae'r undeb ceisio wneud fel rhyw ffordd. Oedd gan fod oedd y, oedd y Premiership na, oedd o'n i'n gallu gweld rai chwaraewyr ifanc yn, yn defnyddio'r clybiau, ni wedi gweld y Caerdydd fod nhw'n defnyddio yna. Oedd Abertawe wedi cael cwpl o chwaraewyr o'r Gweilch, oherwydd oedd bach o newid yna, gan fod rai chwaraewyr Gweilch mynd mas i, i clybiau fel Aberafan, clybiau fel Pen-y-bont. Um, a wedyn nhw gyd dy gilydd yn Abertawe. Um, wrth gwrs, mae, mae chwaraewyr dy, dy Scarlets yn mynd mas i, i Llanymddyfri a Quins bron pob wythnos. So, fi ddim yn siŵr beth, nawr beth mae'r mae cyngor yma mynd i, mynd i fod fel rhyw ffordd, herwydd, t'mo, dy'r, dy'r carfrannau ranbarthol mynd i fod yn mor, mor tyn, os gallen nhw roi chwaraewyr mas i'r clybiau yma pob wythnos i roi bach o development game time i rai. Wrth gwrs, mae rai mynd i dal mynd i fod yn chwarae yn y, yn y cystadleuaeth yma. Ond os oeddi yn mynd i fod yn yr un peth na beth oedd e falle blwyddyn yn ôl neu dwy blwyddyn yn ôl. Fi ddim yn yeah. siŵr. Mae fe'n ma fe un anodd i, i ceisio, can't really pick through the bones of it fe, fe rhyw ffordd. Mae, ma fe, fi credu mae'r mae dadleuon mynd i dal parhau dros y dyddiau a wythnosau nesaf. Ie, yn, yn sicr nôl yn Awst pryd oedd y cynllun wedi cael ei wneud, a ni wedi gweld y cynllun yn newid cwpl o weithiau yn parod, ond ar y pryd y cynllun oedd bod yna bwyslais ar y chwaraewyr yma so rhwng tua 20 neu falle bach yn iau a 25, um, a bod hwnna'n mynd i fod yn bwyslais i'r chwaraewyr sydd falle ddim cweit yn barod am rygbi rhanbarthol yn syth bin, ond falle mewn rhyw 6 neu 7 mlwyddyn bydden nhw, yn enwedig, ti'n meddwl am, esgusodwch fi, chi'n meddwl am bropiau pen tyn, falle, sy'n cymryd bach fwy o sbel i fod yn barod am y gêm uh, rhanbarthol a broffesiynol. Um, mae ma wedi dod mas fel mess, i fod yn teg, teg uh, a unrhyw newid sy'n digwydd yn rygbi Cymru, fel arfer mae fe'n edrych fel mess am sbel. Ond fi, ar y pryd o'n i'n awyddus alle hwn fod yn, alle hwn fod yn peth bositif. Nawr sa'i mor sicr um, da'r sefyllfa. Um, fi'n pryderu am y tîmoedd fel Merthyr a Bontypridd, os maen nhw'n meddwl bod nhw'n methu wneud e'n ariannol, efallai da'r salary cap on ar yr un adeg lle mae'r arian yn mynd i ddod mewn. Pryd maen nhw ddim yn chwarae gemau yn erbyn falle Caerdydd, ond yn enwedig tîmoedd fel Casnewydd a Glynebwy a, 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 a well, Abertawe, yr, yr, yr gwrthwynebwyr hanesyddol mae wedi bod. os chi'n wario tîmoedd o, o llai o safon falle, neu tîmoedd llai, os, os gymaint o frwydr um, hanesyddol fyna, falle ddim, a hefyd, ydy hwnna'n mynd i creu problemau ariannol yn y dyfodol os mae pobl ddim moyn mynd i weld, sa'n gwybod, fi'n trio meddwl yn tîm, na i weud Brynaman, um, Brynaman yn erbyn Pontypridd yn lle uh, Casnewydd yn erbyn Pontypridd. Um, a, a, a sa'n gweud unrhyw beth gas yn biti Brynaman fyna. Ond ti'n gweld y sefyllfa. Um, Ie, yeah, gewn ni weld. Mae fe, ma, ma fe, fi'n siŵr mae'r stori yma heb gorffen, um, heb orffen, ond gewn ni weld be, be ddigwyddith. Um, felly bydd Caerdydd neu felly Pontypridd yn rhan o'r deg tîm. Gewn ni weld am y dyfodol. Um, well i ni sôn yn gyflym uh, cyn i ni orffen, oherwydd fi'n gwybod Iestyn angen gwneud o'r pod arall sydd ar ôl hwn, ond uh, tîm dan ugain Gymru, um, sori Iestyn am fy texts uh, nos Wener, o'n i bach yn gandryll gan ambell i ddyfarniad fel o'n i, uh, fel, fel, fel mae pawb yn pryd maen nhw'n wisgo sbectol coch pryd nhw'n cefnogi Cymru. Um, Mae'n cei oedd y canlyniad, oedd e, oedd e'n edrych yn falle'n wach, wath na, na'r gêm, 28 pwynt i 7. Ie, yeah, oedd Lloegr yn y tîm cryfa, yn, yn, yn sicr mae pac enfawr dyn nhw fel yr arfer. Ond oedd, oedd llawer o lygedyn o... Lyg, lyg, lygedyn? Lygediadau? Sa'n siŵr os mae hwnna'n air, ond on, oedd, oedd ambell i lygedyn o beth da Cymru, ti'n rhediad Max Page yn yr ail hanner yn, yn enwedig, a foment, um, momentau eitha mawr yn yr hanner gyntaf yn ogystal. Ie, yeah, oedd. Fi'n credu oedd e dal yn perfformiad dda gan y, gan y tîm ifanc Cymru yma. Ond, t'mo, mae'r ma, ma, ma set piece mor bwysig a oedd, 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 y tîm ifanc Lloegr ar, ar top hyn yn, yn, yn syth. A oedd dal perfformiad dda, oedd, um, well, oedd, oedd tackle wych gan Morgan Morse di cael, cael ei roi mewn i, i stopo cais arall yn y hanner cynta. A t'mo, dal fflachiau o, o, o bositif na, na ti sôn dy Max Page i rediad e, uh, cais uh, Anderson, Hugh Anderson fi'n meddwl, mm. y cefnwr oedd wedi cymryd ei, ei gais eitha dda, a falle bach o momentum dyn nhw na. Oedd, oedd cyfle da dyn nhw tua diwedd y hanner cynta, fe nath nhw ymosod yn, yn 22 Lloegr, yn nhw ddim gallu dod mas unrhyw beth, ond yn anffodus oedd, oedd y pac Lloegr rhy gryf yn yr ail hanner. Ie, yeah, ie, yeah, yn sicr. A wel, fel, fel y tîm hyn, Lloegr, nath nhw uh, dod â maswr ma bant o'r, or fainc, sa'n cofio ei enw fe, fi'n rili sori, ond uh, dath y maswr bant o'r fainc a cico'r popeth do, cico'r cico bêl bob man a rheoli'r gêm yn dda iawn. Um, Iestyn, os unrhyw beth arall dylen ni sôn amdano cyn i ni adael? Fi ddim siŵr. Um, na, fi credu ni wedi sôn amdano popeth, fi'n meddwl. Bron a bod. Na i fynd trwy y gemau ar gyfer y penwythnos um, yn yr, yn y gynghrair Premiership. Uh, mae Merthyr gatre i Gasnewydd nos fory, um, no, nos Iau, os chi'n gwrando yn hwyr. Um, a hefyd wedyn yn edrych ymlaen am y penwythnos, mae gemau eraill uh, dros y penwythnos hefyd, sef Aberafon gyda i RJC, Pen-y-bont yn gartre i Glyn Ebwy, Castell Nedd gartre i, i Lanymddyfri, Pont-y-pŵl, Caerdydd, Abertawe, Caerfyrddin. Um, yeah, ond oni bai bod unrhyw beth arall, bod ni wedi anghofio a siŵr o fod bod yna yn hyn a helynt rygbi Cymru. Um, diolch yn fawr i ti Iestyn a diolch yn fawr i bawb am wrando. Cofiwch um, dilyn ni ar gyfryngau gymdeithasol os chi'n moyn gweld ein gwynebau ni a fi'n eisiau lawr grisiau heddi am, am wahaniaeth, felly chi'n clywed yn y sŵn neu chi'n wedi gweld e ar YouTube. Um, ond ie, yeah, diolch yn fawr o rando a hwyl fawr. Diolch am gwrando i'r podcast Rygbi Cymru. Sports Social Podcast Network.